Reit, gen i 3 peth dwi eisiau reid i fewn yn y gist. Yn fan hyn. Iawn, y peth cynta dwi eisiau reid i fewn ydy fy ngwlad gan Gerallt Lloyd Owain. Wylit Lywelyn. Wylit waed pe gwelid hyn. Briliant, briliant. Mae'n golygu lot i fi fel Cymro. Gan fy mod i ar hyn o bryd yn byw yn Llundain. Mae o'n gerdd sy'n deud y cyfan am hanes Cymru, beth sydd wedi digwydd i ni, sefyllfa da ni yno fo heddiw. So mae hon mynd i fewn i'r gist. Yr ail beth dwi eisiau reid i fewn yn y gist ydy Un Nos o Leuad gen Caradog Pritchard. Mae hwn yn nofel ddarllen i pan yn blentyn. Yn y nofel ei hun, mae yna lot o ddelweddau o Bethesda, o Dyffryn Ogwen, o'r chwarel, o'r Lôn Bost. Ac pan dwi'n darllen o, dwi'n gweld Bethesda heddiw ac yn dychmygu sut oedd o yn y gorffennol, lle. Ni, Un Nos o Leuad. Reit, y trydydd peth, y peth dwytha dwi'n reid i fewn yn y gist ydy'r y pwysica. Sef copi o Come On Midfield. Dwi wrth y modd yn chwerthin, a mae Come On Midfield yn gwneud fi chwerthin yn ddi-ffail bob tro. Moch faint o weithiau dwi'n ei wylio fo. Mr Picton. Mr Picton ydy'r boi gen i. Mae'n just gwachad y boi yn gwylltio yn nydd gacwn. Efo Wally Thomas ac efo Sandra, Gelsi a'r Pency George na. Dwi'n cael oriau o blesar yn gwachad ac yn trafod Come On Midfield, a dwi'n meddwl bod hwn yn hanfodol i pwy bynnag wneith agor y gist yma mewn 100 mlynedd i brofi'r un peth. Bingo.